Ndingumntu ozaziyo ufunani, ufuna uyaphi, umntu oyaziyo kufuneka athini ze kulunge kuphileke kubomi bakhe. Ndinothando kakhulu, ndimthanda kakhulu umntu. Ndingumntu okwazi uyenza eyakhe ingxaki exake umntu, ndinemfesane ndiyakhathala. Andikwazi ubukela ndinyamezele bemhlukumeza bemsukela, ndiyalila nawe ndikosule iinyembezi kwamna. Ndithi ndofika ndibe nobuhlobo neqembu elithile ndifike intliziyo yam ithambele, ihloniphe, ithande osisigculela songabonwa nongabonakali kwabeqembu esikulo. Mna ndingumntakagogo, omkhulu, okhokho, mna ndingumntanedlozi ndohlukile maan. Ndingumntu odlule kubo ubumencu bothando nobutshomi obungengobutshomi, ndingumntu ozigaba zimshiye nenqwaba yamagama, ukuzisola okuyinqwaba. Ndithandile ukulwa ndicinga intlonipho ifumaneka apho kanti ndakha isiqu endingesiso sobundladiya. Ndingumntu obethwe bubomi, uthando, indoda indinkulile kwikhasi lothando. Ndingumntu abakwazi umakha abe yinto eyonyanyayo futhi undonyanye nzulu ungandazi phofu. Ndandide ndilile ngaphakathi ndisithi uba bebenokhe bakuyeke uhlale nam ndedwa bengekho, bungekho ubuso babo ukukhumbuza ndiyonyanyeka ungandithanda. Ndingumntu olunyamezeleyo uthando, ndibunyamezele ubutshomi de kunamhlanje ndaphila ngokoyika ukuqala oko kubini. Ndingumntu ofunde ukwenza ngathi akaboni umenzani noba wenzeni kubomi bakhe. Kuzivelela kum ukwenza ngamanye amaxesha kuze kum usakupheka qha athule uTshawekazi. Ndifunde ukwenza ngathi andazi uthini utheni ngam xa uncuma nesidenge esindim mna ndincume nesinguwe. Ndiyabona xa kukuxhela okuhle ngam ndilahlise ndikungcungcuthekise ngokukhazimlisa kumehlo nakwiindlebe zakho. Ha! Ndingumntu ongcungcuthekiswa kukwenza ngathi andazi umthambise ngongcolisa igama lam wathamba nathambelana kweemthebelele kuni nilibele ngam ndandithe ndisamthanda ndikubalisela ekudibaneni kwam naye. Elibele kuzophinda kubekho ixesha nendawo esinokhe sibe kuyo sobathathu. Ndingumntu onibukele nicinga niyosulisisile imilomo, nicinga anixhaphanga kumehlo am. Ndingumntu ohlala ethandazela bohlukane nam nobomi bam abantu abangafanelanga kuba kubomi bam. Ndingumntu ogcina agqabhuke kuba ndingumntu ongakwazi ncam ukwenza ngathi. Njengoba kuni namhlanje ndingakwazi ukwenza ngathi andivanga iziphumo ezimbi ngothando. Andikwazi ukwenza ngathi andiyazi uthando luye lukrakre xa ulideshe ngotshomi. Phu! Khange yone inkosi bekezela.